tub ntsuag thiab dab me phaj rau. Tub Tuam, koj tuaj los? Kuv tuaj txiv xeev laus. Zaum ntawm tog koj muaj dab tsi mam li tham os. Txiv xeev laus, kuv hnov hais tias koj xav tau niam yau heev no ne puas yog mas? Koj nrhiav niam yau tas no nrhiav tsis tau niam yau li no es puas yog li ntawd na? Yog kawg los mas me tub, es ua li cas koj ho tuaj noog li ko mas? Txiv xeev laus, kuv pom ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Koj puas mus saib? Kuv coj koj mus saib seb koj puas nyiam. Yog hais tias koj nyiam no, yuav los ua koj tus niam yau na has. Me tub, es koj hais li ko es yog leej twg tus ntxhais thiab nyob qhov twg na? Cov hauv zej zos no kuv twb nrhiav tag lawm twb tsis muaj tus uas zoo nkauj kiag li ne. Txiv xeev laus, tus uas kuv yuav hais rau koj no nws tsis yog nyob rau hauv zos, thiab tsis tas li ntawd xwb koj tsis tau pom nws dua. Nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tiag tiag li hos, tab sis mas nws yog lawv poj niam lawm thiab os. Tub, twb yog lawv poj niam lawm es koj tseem kom kuv mus saib tau li cas na? Tab mas txiv xeev laus, nws yog niag ntsuag uas yog kuv tus xeeb ntxwv ntawd tus poj niam xwb na. Nws yeej tsis muaj kwv tij qhov twg lawm, nws tseem tshuav kuv ib leeg thiaj li yog nws tus txiv ntxawm xwb. Kuv hais li cas ces nws yeej kawg yuav li ntawd. Yog hais tias zoo li koj hais ko no, tag kis npaj wb mus saib seb zoo li cas tiag no. Neb tuaj los txiv ntxawm thiab txiv xeev laus, neb tuaj saib kuv los? Yog kawg mas me tub. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib koj, kuv thiaj li coj txiv xeev laus wb tuaj saib koj xwb. Koj twb yuav poj niam lawm los me tub? Yog kawg txiv ntxawm, kuv ntawm qhuav yuav tau tsis ntev no xwb os. Me tub ntsuag, koj sim hais koj tus nyab tawm tuaj rau wb saib seb koj tus nyab ho zoo li cas thiab nws ho thooj li leej twg na? Tau kawg mas txiv xeev laus, kuv tus nyab los kuj dab dab tuag thiab xwb os. Yog hais tias neb ho xav pom no los kuv mam li hu kom nws tawm tuaj rau neb pom. Koj niam, koj niam Xeev Phaj. Hab txiv os koj txiv. Tawm tuaj nraum no txiv xeev laus thiab txiv ntxawm nkawd xav pom koj thiab no. Koj txiv, es tos kuv tuag tso nawb. Tus me ntxhais, ua li cas koj ho hais tias tos koj tuag tso no mas? Txiv ntxawm, twb yog es hais tuaj kev xwb os. Ua, zoo nkauj tiag tiag los sav. Yog zoo li no kawg txeeb kom tau los ua kuv tus niam yau xwb xwb mas thiaj li tag. Mus tsev tso, mus nrhiav tswv yim tso mam li tuaj hais kom tau xwb xwb. Zoo nkauj tag npaum li no na. Tub Tuam na, kuv hais rau koj hais tias kuv nyiam koj niam xeeb ntxwv ntawd niag poj niam heev. Yog li ntawd koj puas muaj lub tswv yim yuav pab kom kuv tau nws los ua kuv tus niam yau no? Yog hais tias koj tus ntawm ko xam maj ua kom kuv tau koj tus xeeb ntxwv ntawd tus poj niam los ua kuv tus niam yau lawm na, koj xav yuav dab tsi los kuv yuav muab tag nrho ib puas tsav yam uas kuv muaj no rau koj kiag ntag me tub. Txiv xeev laus, koj txhawj dab tsi na? Kuv npaj tau lub tswv yim zoo kawg lawm os. Koj tej qaib sib ncaws nplawg ntia ntawm tej ntawd tib co kees kees xwb ne puas yog mas? Koj hais txog kuv cov qaib los? Kuv qhia rau koj paub hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg cov qaib uas yuav yeej kuv cov qaib ntawm no li hos. Ne, yog li ko ces kuv mam li mus hais rau niag ntsuag ntawd kom niag ntsuag ntawd nrhiav qaib tuaj nrog koj sib tw. Thaum no ces niag ntsuag ntawd tsis muaj qaib txawj ncaws, ces niag ntsuag ntawd kawg swb koj, koj ces kawg tau nws tus poj niam los ua koj tus niam yau xwb. Yog los yog tub yog, yog li ko ces tag kis koj cia li mus hais na. Txiv ntxawm, koj tuaj no es muaj dab tsi os? Me tub na, qhov kuv tuaj ntawm no ces twb yog hais tias txiv xeev laus kom kuv tuaj hais rau koj, es kom koj nrhiav ib tug qaib coj mus tso sib ncaws nrog txiv xeev laus tus no ne, neb sib tw seb leej twg tus yeej. Yog hais tias koj tus yeej no ces txiv xeev laus yuav muab cuaj hub nyiaj cuaj hub kub rau koj. Ho yog hais tias koj tus ho swb no ces koj poj niam yuav tau mus ua txiv xeev laus tus niam yau no na. Ub, txiv ntxawm, niam muaj li koj hais ko thiab los? Es kuv tus ntawm no yog ib tug tub ntsuag xwb, ib tug qaib sib tog los kuv twb tsis nrog luag muaj, es kuv yuav ua li cas mus twv yeej txiv xeev laus na? Qhov ko ces kuv los yeej tsis paub thiab na me tub na. Kuv los tsuas yog txiv xeev laus txib kom kuv tuaj hais rau koj li no xwb. Yog hais tias koj tsis mus nrog txiv xeev laus sib tw no ces txiv xeev laus yuav hais txiv xeev laus cov tub mab tub qhe tuaj muab koj lub tsev hlawv thiab tseem txeeb koj poj niam thiab no lauj. Ho yog hais tias koj mus sib tw no ces tej zaum koj yeej, koj poj niam los yuav tsis poob, ho tsis tas li ntawd xwb los koj tseem tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub thiab no lauj. Ces li ntawd na me tub na, es kav tsij npaj na, peb hnub tom ntej xwb no. Kuv tuaj hais rau koj li no xwb na, es kuv rov qab mus tsev lawm os. Ua cas nyuaj kuv siab tag npaum no ne? Yus yuav mus los yus twb tsis muaj ib tug qaib yuav txawj nrog luag sib tog li. Ho tsis mus los hais tias lawv yuav tuaj hlawv yus tsev thiab tseem yuav tuaj txeeb yus poj niam thiab. Nyuaj siab lub no yuav ua cas? Tij laug ntsuag, koj mus kev nyuaj siab dab tsi no? Koj mus kev nyuaj siab dab tsi ces tham qhia kuv lawm, kuv twb ua koj kwv nyob ntawm no ne. Muaj dab tsi los kuv mam pab koj mas, txhob nyuaj siab mas. Tsis muaj dab tsi thiab me kwv dab me. Tab sis nag hmo ntawd kuv txiv ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv nrhiav tug qaib sib ncaws coj mus ncaws nrog txiv xeev laus tus, yog hais tias kuv swb no ces kuv poob kuv tus poj niam uas yog koj niam tij rau txiv xeev laus no na. Ib tug qaib sib ncaws los kuv twb tsis nrog luag muaj. Kuv paub hais tias kuv mus ces kuv yeej kawg swb xwb. Tab sis txiv xeev laus hais tias yog hais tias kuv tsis mus no ces txiv xeev laus yuav txib txiv xeev laus cov tub mab tub qhe tuaj muab kuv lub tsev hlawv thiab tseem txeeb kuv poj niam mus. Kuv thiaj li tsis pom qab ua li cas li os me kwv dab me. Li ko xwb, txhawj dab tsi na tij laug ntsuag. Koj twb tseem tshuav me kwv plis ne, hu mus kom me kwv plis cia li tuaj pab koj tam sim no xwb los mas. Ub, yog kawg yom me kwv dab me, kuv tsis nco qab txog me kwv plis lawm os. Yog li ntawd ces wb mus nrhiav me kwv plis os.